Ha re rapeleng. Heavenly Father, we come before you. Father, we thank you for your mercy. We thank you for your grace. Father, we give you the praise. We give you the honor, Lord. You deserve all that is the honor in this world. Re leboga yona tšhabo ya letsatsi mabaledi wa goloka ga o kile wa re ntsha metlotlwaneng ya rona ka go fapa-fapana Jehova gore re ye kobamelong tsa gago mabaledi wa goloka re le bana ba gago Jehova re ntse re re mo kgweding ya bašwa mabaledi wa goloka re re ka kena ka gare go dipelo tsa batšha ba rona mabaledi wa goloka wa ba lesedi godimo ga maphelo a bona mabaledi wa goloka wa ba guida wena Jehova ka tsatsing la kajeko Jehova o tla re fa lentswe moradi ya gago mabaledi wa goloka a e tsamaye mabaledi wa goloka lentswe la gae Jehova le be thuto batšheng ba rona mabaledi wa goloka le be thuto go le go rona mabaledi wa goloka that le nne lentswe le le tla agang dipelong tsa rona ka metlha le mabaka Jehova gobane ko wena modimo ya utlwang modimo ya arabelang ka metlha le mabaka Jehova e ka o ka motlotsa ka oli ya gago ya bophelo Jehova he se ka bua yena mabaledi wa goloka e be dipounama tsa gae fela tse e sebetsang mabaledi wa goloka let the Holy Spirit surround us in the mighty name of Jesus we give thanks we give you the glory unto you amen. Ke dumedisa bana ba ntate ba ba tseneng tempeleng ya hae amen. Morena Jesu o be a na le barutwana ba gagwe ge go be go tlhaga ledimo leo le ile go la tshosa barutwana ba gagwe ba ile go ba motsosa ka sello ba re moruti ke ka lebaka la eng o sa tshoga. Morena Jesu o ile a ba araba a re ke ka lebaka la eng le tlhoka tumelo ka tsela e bjale ke re go lena badumedi ke ka lebaka la eng re tlhoka tumelo ka tsela e ge re lebelela puku ya Mareka 4 verse 35 to 41 kanegelo ye e re bontsha ka tsela yeo modimo a na le tagolo ka gona le ge e le mo tlalelong re bona fao barutwana ba gagwe e le ba swara dihlapi e fela ba tshogile gore ledimo le tla ba tseya le ge ba be ba na le morena Jesu ba ne ba tepotsa gore morena Jesu ga a tsebe ka seemo sa bona e fela morena Jesu o be a nyaka bona ba tsebe ka dithuto tse tharo tse bohlokwa. Dithuto tse tharo tse bohlokwa ke tse di latelago. Sa pele morena Jesu wa tseba ka seemo sa rena le ge morena Jesu e le motho le yena o be a nyaka go khutša bjalo ka mang le mang o be a tseba ka seo se tlo diregago le ge go be go na le ledimo ga sanka la motsosa e fela o ile a tsosa ke sello sa yo mongwe wa barutwana ba gagwe a mo araba ka pele le ka matla ge re lebelela dipesalome 121 verse 3 e re gaogele morena re gaogele gobane re go bušitšwe go feta tekano. Sa bobedi ke gore morena Jesu o tla go araba ga o nyaka thušo morena Jesu o tla dira sa go swana le seo gare ga mathata a gago ka nako ye nngwe o tlo re tlogela gore re fihle fa o re nyaka go thušo ya gagwe gore re tle re lemoge gore ke yena tshepo ya rena a le teng o nyaka re gopole gore o na le rona ka nako tsohle. Sa boraro ke gore o tla kgona le wena ga o le modumedi yo mongwe le yo mongwe wa rena o tlo hlakana le mathata e fela ngwana wa modimo o a na le go tshepo ya gore Jesu o na le yena ka nako tsohle le ge go ka tla ledimo go swana le ka tsela yeo Jesu a sa nkago a tlogela barutwana ba gagwe ka gona Jesu a ka se re tlogele tlalelong le ge a sa re tshepisa dilo tse bonolo. Paulo mokgethwa o re gopotsa puo e tlhago go ba Filipi 1 verse 6 e re se ke nang le nnete ya sona ke gore modimo yo a thomile go modiro o mo botse o mo go lena o tla go tšwetša pele go fitlhela a o phetha ka tšatši le Kriste a tla go bego a etla go ka lona. Bjale ke re go lona badumedi ga mmogo le nna ga re ba ne le tshepo ya gore morena Jesu o na le rona ka nako tsohle ga re tikutlwa re le mathateng re le mahlokong re tlabegile a re khuname ka matolo re bitse modimo wa rena o tla re araba ke a leboga.